Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu ala alihi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, wa ba'du. Sining tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi, jamaah subuh rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, syukkuruki maraja tenrigangka. Nasaba pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye wettue, sehingga kita melaksanakan salah satu daripada rutinitas ibadah kita, iyanaritu sumpajang berejama subutta. Nasaba seddi totu pappenyameng battoa, narekko macenning mopi atitta, manyameng mopi pappenedditta, nawareng mopaki kesehatan tubuh majjappa, papole paddupai sala seddinna pakkasiwiang marajata, iyanaritu sumpajang berejama subutta. Itu nikmat besar. Nikmat yang sangat besar. Nasaba iyewe nikmae pabbere de'na yareng mala sininna rupa tauwe. Magi nato makkada de'na yareng mala, nasaba iye makkukue mega mopa matinro. Iya. Mega mopa tau itemei matanna pole setangnge. Nasaba iyatu narekko wettu sumpajangngi nato matinro, istilahna agamata, golongan orang-orang yang dikencingi matanya oleh setan. Jadi alhamdulillah, iye wettue engkaki padakkale setangnge. Tenniasi wettunna alena temeiki. Wedding kapang ibale, idi si temei. Iya, tapi de' risseng sibaja. Siapa tahu terlambatki sibaja, apa jangakki sibaja, alena si temeiki. Jadi sisulle meni tu sitemei. Ko tennia alena temeiki, ditemei. Iya, makkaro bahasana, Pak. Jadi alhamdulillah. Makkotoro pemeng aga ripapole, aga ripaddupa iye wettue. Kenapa dikatakan nikmat yang sangat besar? Pappinyameng battoa nasaba weddingngi mancaji laleng nallalengi, saba nassabari nolai aleteang yare'ga baba namattamaki suruga. Nasaba iyatu sumpajang subue merupakan ibadah yang sangat agung, sangat besar, wedding nassabari nattama suruga tasseddie rupa tau. Nasaba sininna iyatu sumpajangnge, salat yang paling berat dikerjakan adalah salat subuh. Tennia bawang jamaahna, namo ustaz e. Pabbega sentu, engka to matu tu ustaz biasa massebbo narekko subui, bahkan engka matu afajangeng. Sehingga iyanaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal bardaini dakhalal jannah." Niga-niga massumpajang ri duae wettu cekke, dakhalal jannah, lise suruga. Al-bardain, narekko melo ibettuangi, makkedai ahli tafsir haddese'e, bimakna salatul fajri wa salatul asr. Sumpajang subuh nennia sumpajang assara. Na iyatona duae sumpajang tammaka sussana ripapole nasaba magai wettu tinro maneng. Apalagi narekko poleki galungnge, poleki makkantoro, poleki majjama, tengnga benni mani to matinro, ada urusan administrasi, gangkanna melo mopaki matinro, nattamani wettu subuh. Koniro perjuanganna matatta. Sewani teppai sibawa napessu koro, matinroki ga, motoki ga, motoki ga, yarega matinroki. Tapi narekko mennangngi teppe'e, insya Allah de natemei matatta setangnge to moto massumpajang subuh. Makkotoro pema narekko wettu asrai. Pa rata-rata itu idi to matinro so narekko purai loro. Namelo mopaki ji matinro, nammoni na masigi. Melo mopaki matinro, banni bilale, banni muazzingnge, koniro sewa ro teppe sibawa napessu. Tapi narekko yulle mewa ikalai masalengke hadere, makkeda Nabitta, "Dakhalal jannah." Nasaba nilainna, natijana ro perjuangatta, iyanaro nassabari natumattama surugana Puang Allahu Ta'ala. Mamuare mancaji lise suruga manaki. Amin. Jadi, sholat subuh yang kita kerjakan ini, Pak, tennia pakkasiwi biasa, engka jaminanna suruga. Iya. Apalagi ero nangnge jamai duanrakang riolona sumpajang subuh. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Rak'ataini qoblal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Iyatu duanrakangnge riolona subue, masaro malebbi i nailino ilollong lise. Iya. Yaseng itu kapang masoli bolata, masoli otota, masoli waramparatta, ilebbi pisolina iyatu duanrakangnge yolona subuh narekko engkaki pada paddupai. Dalam hal urusan akhirat. Tapi itu sinarekko makkedaki, iyaro duanrakangnge yolona subue degaga gunana, nasaba akko mopaki alam syahada, ke mopaki pakkita mata. Tapi matu ko riolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala suri monrinna, nappaki pada mateppe makkeda Allah. Makanja tonga pale ro duanrakang yolona subue, masaro malebbi na otoku, masaro malebbi na anak-anakku, masaro malebbi na ilino lollo lise. Magiro riolo na de upassukkui, nangka mua wettukku. Jadi mari sama-sama kita menginspirasi, memotivasi diri kita, iyaro ibadah-ibadae pakkasiwiang manulle kapang ri seseta mabiccu, tapi ternyata makkeguna matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu sumpajang duanrakangnge riolona subue, engkaki sibole-bolena pada makkaresoi sehingga kita sama-sama bisa menjadi penghuni surga. Amin. Umma selleng, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi, jamaah subuh rahimakumullah. Yang ingin saya sampaikan, ya, ini menjadi mukaddimah pada pertemuan kali ini, iyanaritu umma sellengke hadere, bagaimana kita termasuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi umat yang terbaik. Nasaba magai ipahang ri seseta tu makkedae, narekko engkani muttama wawanna yarega umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah sibawaki matu Nabitta ri Jannatul Firdaus. Itu kita paham, insya Allah. Kalau kita bisa mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, iyaccueri aga purai najama Nabitta, iyaccueri purai nola Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka jaminanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tega iyaro Nabi pernah bersabda, "Man ahya sunnati," Niga-niga molai sunnaku, lalekku. Ahya ini bermakna menghidupkan. Siapa yang menghidupkan sunnahku, kata Nabi, faqad ahabbani. Sungguh dia telah mencintaiku. Jadi niga-niga to patuoi sunnana Nabitta, mole lalenna Nabitta, seddi tanre iyatu mappoji lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Wa man ahabbani," niga-niga mappoji ko iya, "kana ma'i fil jannah," sibawaka matti ri surugana Puang Allahu Ta'ala. Na iyatu suruga ye matu nattamai Nabitta, Jannatul Firdaus, surga yang paling a'la, yang paling tinggi kedudukannya. Ko Nabitta namakkeda sibawaka matu ko suruga, berarti kita bersama dengan Rasulullah di Jannatul Firdaus, surga yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi iyaro nangnge sara'na, hidupkan sunnah, sunnah Rasulullah. Nasaba iyatu sunnae, Pak, Bu, maka ega maloang. Degaga mulle passukkui wettunna papole paddupa iyatu sunnana Nabitta. Tapi iyaro idi umma'na, engka istilahna anre gurutta atau panritae, makkeda narekko de nayulle papole maleng, aja tosi naisalai maleng. Keda nayulle jama 10 aserana. Keda nayulle jama asera aruana. Aja tosi ta makkeda, aja bawanna. Poko makkedaki aja bawanna. Iya, bahasa kassara'na aja bawanna to tama suruga. Iya. Kutanaiki, Pak, Bu, meloki tama suruga? Meloki, Bu? Meloki, Pak? Iya. Namo ustaz e melo to. Melo malekki. Tapi ero pakkutanana, aga pakkakkasatta mole suruga, tama suruga? Ayana he, Nabi menawarkan, hidupkan sunnah-sunnah Rasul sebagai bukti, sebagai indikasi, sebagai bentuk kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya. Aja tona nero marese'e narekko depa yulle papole. Yang sederhana saja, sunnah yaumiyan. Amalan-amalan sunnah dalam keseharian kita. Iyatu nangnge, Pak, Bu, poleki bolata, siare-areni sunnah wedding pada ripaddupa, rijama. Messuki pole bolata, engka tu ibaca? Iya. Nulle kapang engka baca bismillah. Nasaba biasa nangkalinga makkeda, sininna gau-gau makanja'e makessing narekko ipammulai bismillah. Ya. Karena itu salah satu potongan doa. Iyaro nappagguru Nabitta, messuki pole bolata, aga ibaca? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Iya. Aji aga ipammulai, Pak, Bu? Abio to atau? Atau to abio? Perbedaan pendapat. Iya. Kalau dalam kajian, tegai mariolo, abioga atauga, tidak ada kesepakatan. Ya, yang jelas tegi-tegi manyameng. Iya, tapi ada yang mengkiaskan, ada yang menganalogikan. Makkedai, narekko to tama masigi'e, aje atau, narekko to messu aje abio, sehingga engka to pau makkeda, ko tama kaya bolaku, aje atau, narekko messuka aje abio. Ada yang mengkiaskan, tapi itu bukan kesepakatan, bukan ijma. Iya, ajana ripermasalahkan iyaro, tegi-tegi mariolo. Tapi narekko muttamaki masalengki hadere masigi'e, makkotoro pimeng. Kita masuk dengan kaki kanan, keluar dengan kaki kiri. Iya, baik, kita lanjut tadi. Messuki pole bolata, iyaro nangi baca ro, sunna maleng iyaro. Jalan kaki ataupun naik mobil, naik motor dari rumah, de tu nakkeda mangoto bawang tauwe. Iya, biasa tu irita lalengnge, biasa irita galungnge maloang, ita langie. Aja tallupai baca, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Hadza batila. Iya, iro Puakku Puang Allah Ta'ala, de napancaji biasa-biasa bawang mi. De nasia-sia bawang i. Seddi mala tanra akkuasarajangenna Puang Allah Ta'ala. Iya. Sunna-sunna esso-essota iye. Tuli napaddupa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muttamaki si masigi'e dengan kaki kanan. Aga sibaca, Pak, Bu? Allahumma iftahli abwaba rahmatika. Melloki siki Puang Allah Ta'ala, e Puang, tabukkarengnga baba pammaseta. Iya, sunna-sunna hariang. Iya manenna nasa Nabitta, narekko engkaki pada patuye sunna esso-essoe, sibawaka matti ri sirogana Puang Allah Ta'ala. Pura battauwe, dettopa na iqamat. Engka mopi imangnge massumpajang sunna. Iya. Engka mopa wettu 2 menne atau 3 menne. Mari kita sama-sama amalkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, narekko pada tama ri lalenna masigi, "Iza dakhala ahadukumul masjidah." Narekko pada muttamako salah sewwanna ri lalenna masigi, "Fala yajlis hatta yusalli rak'atain." Ajja mutudang sangadinna mupapolepi duanrakangnge. Jadi engka sunnatu duanrakang riolona sumpajang, sumpajang lima wettue. Minimal nomoro seddi sumpajang tahiyatul masjid. Atau istilahta idi laogi mappakaraja masigi. Tenniapa sunna ba'diyah, tenniapa sunna qabliyah. Yes, secara khusus ada yang mengatakan hukumnya makruh apabila duduk, ada yang bahkan sampai mengatakan hukumnya wajib. Artinya wajib i ipapole, parellu ipapole, ya nappaki wedding tudang. Iyana sunna, sunna malang ya masalengke hadere. Ya nasaba makkeda de nawedding to tudang sangadinna purapi ijama duanrakangnge. Nappaki tudang. Puraro engka mopa wettu. Apalagi ko subuh umpamana, iyanaro nangnge, "Rak'ataini qablal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Ijama siero. Purero, iya, aga si, sumpajang subuh si. Dan sholat sunnah itu termasuk sunnah. Magi na to makkeda sunnah, yang namanya sunnah itu adalah sesuatu yang pernah dikerjakan oleh Nabi. Ye purai napapole Nabitta. Nero sumpajang lima wettu de nengka nasalai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma istilahna idi agamata sunnah minal wajibat. Artinya, sunnah yang dikerjakan oleh Nabi menjadi kewajiban untuk kaum muslimin muslimat. Mappammula ero tau ballega, gangkanna ero tau mate ipapole riasengnge sumpajang lima wettu. Jadi sunnah yang menunjukkan wajib. Ada sunnah yang menunjukkan, ya, posisinya sunnah muakkadah, ada posisinya sunnah biasa. Ya tosi sumpajang lima wettu sunnah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi minal wajibat, perintah Allah kepada Rasulullah yang menjadi kewajiban untuk kaum muslimin, khususnya iyaro idi sellengnge sumpajang lima wettu. Ya, hanya saja ada sisi kajian, ya, makna ta'rif dari ulama-ulama kita. Ada yang mengatakan bahwa yasengnge sunnah itu apa yang dilakukan oleh Rasulullah, diucapkan oleh Rasulullah, dan yang menjadi keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sunnah male ya tuh. Ya, adapun secara fikih atau ahli fikih mengatakan riasengnge sunnah, ero biasa yangkalinga ijamai lolongekki appalang, isalai de to madosa. Ya, itu salah satu makna atau ta'rif, definisi yang diberikan oleh ulama ahli fikih. Adapun ulama ahli hadis lettosi. Iya. Makkotoro pemeng ulama Usulul fiqh juga berbeda dalam memberikan ta'rif. Ya, de' napappada-pada. Tapi yang kita pahami selama ini, yang namanya sunnah adalah mengerjakan, mendapatkan pahala, dan meninggalkan itu tidak mendapatkan dosa. Itu salah satu makna. Itu dalam ilmu fikih. Jadi, umma selleng engke hadere. Jadi, sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sangat luas. De' nacedde'mi. Dan itu semua bisa menjadi sebab wedding mancaji laleng nalalengi saba' nassabari nato mattama suruga. Iya, apalagi sunnah Rasulullah yang ringan-ringan. Aja na jolo iyana matanre, iyana esso-essota. Iya. Ada perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niga-niga mulle papole iyewe tellue passaleng, dakhalal jannah. Nomoro seddi, afsyus salam. Iya, narekko to mabbarisella tu, Pak, Bu, de' namessu ongkoso. Niga makkada messu ongkoso'na narekko to mabbariselleng? Nengka jaminanna, ya. Afsyus salam bainakum. Kemudian wa at'imut ta'am, mabbereki, mappanreki. Wa sallu bil lail, to massumpajang tengnga benni, wan nasu niyam, rigau wettunna tauwe matinro, tadkhulul jannata bisalam, pada tama malaki suruga salama. Iyaro tellu iyaro, ini sunnah hariang. Esso-essota. De'to nasuroki pessu waramparang. Nasaba magai sunnah yang paling berat dikerjakan oleh manusia, ya, sunnah kaminang masussa rijama, Pak, Bu, iyanaritu narekko waramparang meloi pessu. Tau sogi maddareki lebbi pi kasi-asi. Apalagi narekko makkeda to massumbang masigi, mebbu pesantren, sumbang sini, sumbang sini, tapi tappa lisu mala mancaji tau peddi. Padahal maddatu juta di naku ATM. Iya, nasaba mage, memang berat itu kalau masalah harta. Iyanatu nakkeda anre gurutta atau panritae, termasuk yang paling berat, jihad yang paling berat itu adalah mengeluarkan harta. Ya, dan ini ternyata malomoki tama suruga narekko melo muakki paddupai jama ri lalenna esso-essota. Aga ero nomoro seddi, afsyus salam. Beri salam. Siruntuki silessuretta ko pasae, abbere sellengngi. Siruntuki ke masigi, abbere sellengngi. Apalagi narekko de memang na to siwada. Wae, maka kanja pabbura ladde iyatu. Pabbura. Alani pabbura, lolongeng topi appalang. Tama topi suruga. Umpamana, Pak, Bu. Taisseng ero makkeda, "Ih, maceceku iya, ih. Ai, macece cedde, ih. Cedde de to na mega." Apalagi narekko tau mace mega memenna. Bere sellengi bawanni. Iye, narekko depa nabali iyatu essoe, baja pasi. Ko depa nabaja, sangadi pasi. Ko depa itu lalenna tellungessoe taja, baja pasi. Beri sellengi bawanni. Selain sebagai penyambung silaturahmi, pabbura, mancaji allalengeng to tama suruga. Iya, nasaba de to nakkada, bere sellengi tau de nabombekko. Makkada bawami Nabitta, abbere sellekko, musiruntu pada muselleng, bere sellengi. Iya. Tadkhulul jannata bisalam, muttamako suruga. De to nakkada, iya po mattama suruga narekko nabali. Yang jelas bere sellengi. Bere sellengi. Ah, iyami je namancaji masalah narekko puri bere sellengi tau siseng nakke nakko de nabali, tapi itu makkada, "Ih, macaini, iya macai to." Itu masussa, Pak. Itu masussa. Nasaba magai? Samanna je cauki tama suruga. Samanna ceki tama suruga. Padahal nawarengngi ero agamata alomoang muttama suruga, amalang-amalang malomo, de namasussa rijama ri lalenna ero esso-essota sehingga kita meninggalkan. Tarkul amal saleh. Isalai nasaba magai? Ya, itu tergantung dari sisi pemahaman kita juga. Ya, makkedani Nabitta, abbere selleng bawanni. Ya, yang penting aja na tabbere sellengi narekko tau jambang. Sala-salangi. Iya, totteme, aja na tabbere sellengi. Sebab biasa kejadian. Nabi itu dalam keadaan buang air, baul, ya, ada yang memberi salam, tidak dijawab. Ya, nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab setelah keluar. Ini menunjukkan, ya, kalau yang dalam keadaan buang air saja dilarang untuk menjawab, tentu sisi pemahaman fikihnya adalah kembali jangan memberi salam, aja to mabbere selleng narekko irissengi tauwe dalam keadaan buang air. Ya, itu. Yang kedua, Orang dalam keadaan apapun masalah engke hadir kecuali buang air tadi itu kita beri salam. Umpamana siruntuki ko pasae onnangnge, bare sellengi. Nappa koki silalengnge siruntuki, bare sellengi. Nappa koki sibolae, iya motoro keluargata siruntuki, bare sellengi. Yang jelas jangan pernah berhenti memberi salam narekko tu siruntu memang mua. Iya. Ini keutamaan daripada salam, menyambung silaturahmi, memperkuat ukhuwah Islamiyah, dan lain-lain sebagainya. Yang kedua, wa at'imut ta'am, mappanreki. Ye mappanre masalah engke hadir termasuk keluar harta kita. Dan ini termasuk jihad yang besar. Iya. Apalagi narekko pakkapala akora tapanre. Katu istilahta makkoke Jumat berkah. Iya. Narekko engka memang mega-ega duitta, Pak, Bu, aja tappikkiri-pikkiri. Iya. Kalau jaminan dunia belum kita dapat, maka de pede natambeki Puang Allah Ta'ala, insya Allah jaminan akhirat. De nakkeda esso Juma, esso Sattu togi, esso Ahad togi, narekko engkaki masagena appanreki. Wa at'imut ta'am. Itu ayat tadi yang dibaca oleh imam kita, ya. Ma salakakum fi saqar. Aga muassabari, nade, aga muassabari pada muattama neraka. Ini saqar ini ismun minal asma'in nar. Itu salah satu nama dari nama neraka. Ya. Khusus litarkis shalah. Ya. Khusus ri sesena tau salai sumpajangnge. Yang kedua, khusus untuk orang yang tidak memberikan makan anak yatim, fakir miskin. Qalu lam nakum, ya, minal musallin, nasaba ero riolo de wassumpajang. Walam nakun nut'imul miskin, nasaba de warengngi anre fakkere miskin. Itu salah satu sebabnya dia masuk dalam neraka. Jadi alebbireng tu narekko engka mua maka masagenaki, mappanreki, mabelani ko narekae, macawini ko surugae, bahkan jaminanna matu, ya, ditutup oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah wasallu billail, massumpajang tengnga benniki. Tadkhulul jannata bisalam, muttamaki suruga salama. Iya, mappanreki, Pak, Bu, narekko engka mua maka, tatiwi ko pesantrengnge, panti asuhangnge. Bahkan bali bolata de namagaga, yobbi tau masega, tau sogi, tau sogi de namagaga yolli. Iya, bali bolata menyambung silaturahmi. Dan ini adalah kebiasaan, abbiasangenna sahabae. Ada di antara ada yang terjadi masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah saling memanggil. Siolli-olli, de nakkeda tau sogi Abdurrahman bin Auf de nayolli manre. Iya. Sahabat-sahabat yang kaya pun juga dipanggil untuk menyambung silaturahmi. De nakkeda tau peddi pa ipanre, tau sogi wedding to ipanre. Karena sebab magai, wassele'na, barakka'na iyanaritu engkaki semakin kuat ukhuwah Islamiyah kita. Dan yang terakhir tadi adalah salat malam. Ini salah satu sunnah. Yasengnge salat malam, umma selleng engke hadere, perlu kita pahami. Iya, sebagai penutup ini. Yasengnge sumpajang tengnga benni, de nakkeda purapi matinro. Ada salat yang bisa dikerjakan sebelum tidur, itu salat witir. Dan ini dikerjakan oleh sebagian sahabat. Minimal seddi rakang. Itu salat malam namanya. Ya, walaupun sebagian mazhab ada yang mengatakan yang namanya salat lail, salat malam itu nanti setelah tidur. Ya, tapi sahabat radhiyallahu anhum ajma'in atau sebagian daripada sahabat ada yang salat witir sebelum tidur. Na purana massumpajang issa, najamani. Mage najamai, jangan sampai dia tidak terbangun, purani najama yasengnge witri. Makanya para ulama mengatakan salah satu salat sunnah yang hampir diwajibkan sebagaimana salat wajib yang lain adalah salat witir. Iya, kesempatan upada toni. Banyak sebagian, ya sebagian atau banyak. Mega silessuretta umma selleng ke hadere, maladde napatuju taraweh, nasalai witri. Makka messu-messureng, makka messu, pokokna mega je messu. Napura mattaraweh messui. Padahal narekko melo irekeng-rekeng iro sisi keutamaanna, Lebih baik de muattarawe daripada itu witri musalai. Iya. Tanapodo massumpajang witri muki bolana. Pa narekko de nassumpajang witri ko bolana, dia meninggalkan sesuatu yang utama. Dan witri inilah, umma sellengke hadere, yang memiliki sisi pahala yang sangat besar. Nasaba magai? Iya, innallaha witr yuhibbul witr. Ya, sesungguhnya Allah itu witir, esa, dan suka yang tunggal. Artinya apa? Suka yang witir. Sesuatu, suka yang ganjil. Iya. Jadi jangan ditinggalkan yang witir. Diutamakan sholat tarawihnya. Tapi masero malebbi narekko tajamai tarawena, kemudian tapassukkui sibawai witri'na. Dan jangan dipisah supaya kita mendapatkan pahala seperti sholat semalam suntuk. Ya, nasaba makkeda anre gurutta to panrita, iyamitu nailolongeng iyaro pahala sholat seperti apa, seperti sholat semalam suntuk narekko sibawaki massumpajang imangnge. Iya, jadi sibawaki massumpajang tarawih, sibawa toki mawitri. Itulah yang diberi jaminan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tapi detto namarigaga narekko to massumpajang tarawih, kemudian massumpajang witri ki boleh. Iya, detto namarigaga narekko detto massumpajang witri, cuma meninggalkan keutamaan. Walaupun sunnah biasami, tennia to wajib, dan ini kata ulama kita, makkeda anre gurutta to panrita, di antara sunnah atau sholat sunnah yang hampir diwajibkan itu adalah sholat witir. Nasaba magai? Napuji ladde Puang Allah Ta'ala itu sumpajang witri. Kemudian yang kedua, sholat malam itu bisa dua, bisa empat, bisa enam, bisa delapan, dan dua-dua. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Shalatul lail masna, masna." Iyatu sumpajang tengnga bennie dua rakang, dua rakang. Iya. De nakkeda, "Ai nappi de ujamai, upapole sumpajang anu, pa terlambana, dua rakang mi ulle jama." Namo dua rakang mi jaji to. Tala dua rakang, kemudian tatutu sibawa witri, seddi rakang jaji to. Tala patang rakang, tatutu sibawa tellu witri jaji to. Iya. Karena witir itu, Pak, Bu, de'na magaga gangka 11. Bahkan ada ulama, ya, sebagian ulama mengatakan witir itu tidak terbatas. Batasnya hanya sampai 13. Sebagian ulama mengatakan yang penting witir de, ya, nagenne, tidak genap, tapi dia ganjil. Hanya ada ulama yang membatasi 11 dan paling tinggi 13. Tapi secara umum ada yang mengatakan tidak ada batasan, yang penting witir. Jadi narekko meloki mala seddi jaji to, tellu jaji to, lima jaji to, fetu jaji to, asera jaji to, 11 jaji to. Makkotoro pemeng ero dua rakang, patang rakang, enneng rakang, arua rakang. Ini semua sunnah-sunnah yaumiyah, nasaba mage esso-esso mala wedding rijama. Setiap hari kita bisa kerjakan. Dan ini, Pak, Bu, narekko engkaki patuo ri lalenna atuo-tuongetta kita hidupkan dalam suasana kehidupan kita, maka kana ma'i fil jannah. Nasa Nabitta sibawaka matti ri surugana Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu Jannatul Firdaus. Mudah-mudahan kita termasuk ahlul jannah, amin. Ya, mudah-mudahan kita bisa mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun itu ringan, amin. Ya, jangan sampai kita ini selalu mengatakan, "Uhibbur Rasul, uhibbun Nabi sallallahu alaihi wasallam," tapi tidak ada satupun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita hidupkan dalam keseharian kita. Iya. Sunnah yang ringan-ringan saja, Pak. To manre dengan tangan kanan itu sunnah. Iya. Cebok dengan tangan kiri itu sunnah. Jangan dengan tangan kanan. Minum dalam keadaan duduk juga sunnah. Tapi berdiri pun juga tidak haram. Iya, karena kadang-kadang saya juga minum dalam keadaan berdiri. Iya. Itu pun tidak menjadi kebiasaan kita. Artinya apa? Masero malebbi narekko engkaki pada tudang. Tapi dalam ilmu kesehatan itu lebih baik memang duduk, tapi dalam syariat tidak diharamkan. Iya, duduk dalam keadaan kita buang air. Iya, baik besar maupun yang kecil. Aja to tettong. Dari sisi kesehatannya juga silakan ditanyakan dan kita teliti dan tanyakan kepada medis. Iya, bagaimana orang yang dalam keadaan kencing berdiri dan duduk? Tegai masero malebbi, masero malebbi narekko tudangi. Janganki berdiri. Ya, nasaba magi masalahki hadere, rata-rata orang yang kencing dalam keadaan berdiri itu engka mopa sesa-sesana. Dikhawatirkan pada saat nanti dalam keadaan ruku engka tetti. Tapi itu sinarekko tudangi, teme napurai bissai, kemudian kita berdiri, insya Allah itu lebih dijamin kebersihannya. Iya, engka semua, engka mana tu hikmah-hikmahna itu sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita sholat ada namanya siwak. Nasaba makkukue nulle kapang ero matinulu e lo Mekka, biasa depa nacappu siwakna nalli, engka sinabawa. Gunakan siwak. Iya, penggantinya kita di Indonesia ini adalah sikat gigi. Sebelum baca Quran, sebelum sholat lima waktu, kita biasakan. Itu kebiasaan-kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan banyak lagi sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masalah engke hadir. Iya, makan dengan tangan kanan, to manre sibawa jari atau to mabbissa nasibawai jari abio. Iya, makan dalam keadaan kita memulai dengan bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Ya, membaca bismillah boleh. Ya, dan yang meneruskan bismillahirrahmanirrahim, sebagian ulama menafsirkan bahwa samillah dalam hadis ini bermakna bismillah saja, pembatasan. Ada sebagian yang lain mengatakan itu adalah bismillahirrahmanirrahim. Puraki simanre, alhamdulillah, atau alhamdulillahillazi at'amana. Ha, tapattarui, Pak. Ha? Tallupai? Samanna ya wallupe toi. Iya. Alhamdulillah, jaji mato. Iya. Atau mattengngangi manre, Allah, sitengngani je anre, na dewa bismillah. Wallupai. Engka to tu dibaca? Aga tabaca, Pak, Bu? Dari ko tallupai manre. Na mattengngang mopaki manre. Bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Atau tapattamai harfu jar, bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Wedding mato berubah syakalnya, bisa berubah barisnya. Kalau kita membaca bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Tapi kalau kita masukkan harfu jar, yang menjar itu membuat kasrah lafaz setelahnya, bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Ero tabaca, sunnah-sunnah malang ero. Wedding jaji ro matu mancaji cakka ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, walaupun ringang. Iyami je tu biasa terkadang, ai, malah anu miro magampa-gampa, tongangi magampa, tapi wedding mancaji laleng to tama suruga. Jangan menggampang-gampangkan walaupun itu ringan. Nah, terkadang iyaro idi rupa tauwe, iyaro maladde'e, matanre, isappa, ternyata ero biccu'e lagi de yulle paddupa. Iya, engka to istilahna pella-pella tai manu'mi, langsung i maloppue, tapi sisa sitaung, sisa 2 taung. Iya, bahkan siseng gangkana mate. Ada yang sederhana ditinggalkan. Padahal makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namoni tu biccu iya tu seddie jama-jama narekko makanjai, nennia kita continue istiqamah ki tu jauh lebih bagus, masero malebbi di ketimbang amalan besar tapi ai pella-pella tai manu. Jadi mari kita sama-sama amalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun itu ringan, ya, sebagai bukti bahwa kita cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mari kita berdoa kepada Allah tabaraka wa taala. Mudah-mudahan majelis kita pada subuh hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang kita dengarkan bersama sedikit banyaknya, narekko pale engka deceng itu datangnya dari Allah. Narekko engka tassalakku mabbicara itu karena saya sebagai manusia biasa yang tidak pernah luput dari kesalahan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa sujudana wa ruku'ana wa jami'i ibadatina waj'alna minal abidin. Rabbana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.